¡More, no hagas eso, More! ¿Qué pasó ahí? Bueno, yo no El sé. mono ya viene para acá, espérate que Vamos a pasa. esperar que venga. Si no me paga el mono, tú me respondes. ¡Ay! ¿Qué te partiendo la vaina, vale? ¿Qué? Ay, Te partiste la farola, te partiste toda la vaina. Yo no sé, fallan yo que aquí le iba a responder. tú me debes. No, yo no sé, paga mi vaina. No, tú me debes. No, mira, yo no voy a pagar nada. Me tienes que pagar eso. Yo no voy a pagar nada. Yo no monté. Yo no, Meñique, te lo estoy diciendo a ti, yo no voy a pagar nada, mi llave, no voy a pagar nada. Y se lo digo a usted, yo me voy, porque viene con el sonido, lo tiene que pagar Chile. Yo no voy a pagar. Hola, ¿qué tal mi gente? Bueno, mi gente, el mono viene en el carro del papá y le va a montar un sonido. Pero lo que no sabe es que algo yo tengo que sacar de ese sonido. Ya saben, mi gente, les voy a hacer una super broma. Vamos a esperar a ver. Ya llegó. Ay, ya llegó mi gente. Vamos a esperar. Tú sígueme, normal. Vamos a ver. ¡Aquí estoy yo! ¡Chile! ¿Qué? Lo tengo. ¿Qué van a hacer? Está sonido, vale. Hazte tu papá. Ay, ¿cuánto vale? Mira, una cajita así te la puedo organizar con todo bien listo. Te va sonando de aquí en 2 barritas. 2 millones. 2 milloncitos, barato, ¿no? No, Te voy a no. ser sincero. Yo tengo 900 barras en el bolsillo, Algo se organiza ahí. Vamos a ver qué hacemos. Bueno, mi gente, ya le están colocando el sonido al carro. Él está entretenido. Yo tengo las llaves. Vamos a ver. Ah, mami, ¿tú para qué me diste esta llave? ¿Ah? ¿Para qué me diste esta llave? Démelas ahí. Entonces, ¿tengo que comprar qué? Mira, necesitamos que te compres 4 terminales de cobre de 150 amperios. Eso es lo que nos falta para terminar el cobre. Ah, pero están colocando esto. Vete por ahí. Con una moto y ve a la ferretería y te diga. 4. Sí, 4 de 150. Ya con eso terminamos aquí. Este se fue a comprar esa vaina. More, hazme un favor, sácame eso de aquí. ¿Tú estás segura de lo que vas a hacer? Hombre, saque rápido, pila, antes que se dé cuenta el man, que el man está entretenido. Dale. Rápido. Corre. Duro. Del otro lado. Ay, More, ¿qué estás haciendo, More? Ay, More, no hagas eso, More. ¿Qué pasó ahí? Oh. ¿Eso qué es? Tú no estás viendo que el mono me mandó a dañar esa vaina porque es de segunda. Sí, pero si son los tuyos. Él te va a responder, él Ah, te va a ¿quién me responder. ¿Estás segura? El mono. Yo no Él sé dijo, cómo es todo, termina de cómo dañar esa fue. vaina que yo respondo ahora que venga y yo me arreglo con ¿Y él. quién te va a pagar entonces esto? Señorita. ¿Quién te va a pagar esto a ti? Pero yo no sé, ey, si el mono no me paga, tú me tienes que pagar. Pero yo, ¿por qué te voy a pagar si quien está haciendo el arreglo es él contigo? Ella lo partió. Pero Ella tú, ¿por me qué me vas a meter? Ella me queda llorar bajar eso del carro. Ella me lo Me llegue, te vas a poner del lado de él. Ay, ¿Qué pero es mami, lo que ¿cómo me va a dijo? sufrir el pobre pelado? ¿Y quién le va a pagar esto a él entonces? ¡El mono! ¿El mono? Yo no El mono sé. ya viene para acá, espérate que Vamos a pasa. esperar que venga. Si no me paga el mono, tú me respondes por ¿Yo por qué te voy a responder? Si el que hizo el arreglo. Ay, ¿qué pasó? ¿No sirvió? Ay, ¿por qué no te esto ya? ¿Dónde pegué? Shirley vino y dijo que rompió esa vaina y me dijo, yo no sé, eso lo paga el mono. Y a mí me pagas mi plata, porque esa vaina yo la tenía montadita ya. ¡Ay! Ahí, claramente. Yo te voy a hablar claro a ti. ¿Dónde está Chile? ¿Ya está grabando esa vaina? Yo no sé dónde están. Chile? Yo no sé dónde están. Ah, ¿qué es lo que te pasa a ti? Deja la risa, Chile, deja la risa. No te rías. Esa vaina, ¿por qué la batiste tú? ¿Qué pasó? ¿Por qué batiste esa vaina, vale? Tú no me llamaste. ¿Pero por qué la batiste? Esa vaina es tuya, ¿ah? Eso es tuyo. ¿Pero quién me llamó? No, yo no sé. Te lo voy a decir claro a ti. Yo a él no le he pagado. No le he pagado. Oíste, yo tenía 900,000 pesos para ¿Vas a arreglar. llorar? No, me importa un carajo. Oye. Va, bien, yo le decía que usted, mía. Yo no voy a pagar nada. Yo voy a hacer un trabajo. Y ella lo dañó. Y tú dejas de estar grabando, ¿oíste? Y Yo. tú lo pagas. Usted vino a hacer Usted negocio la con él, a mí pagó. no me metas en ese bollo. Siempre la vaina contigo. ¿Qué tienes que estar partiendo la vaina, mía? Este es de tu papá. Ah, pero tú tienes que estar partiendo la vaina, ¿vale? ¿Qué? Ay, Te partiste la farola. Te partiste toda vaina. Ah. Yo no sé, fallan yo que a quién le iba a responder. tú me debes. No, yo no sé, paga mi vaina. No, tú me debes. No, mi llave, yo no voy a pagar nada. Ey,
Me tienen que pagar Yo eso. no porque voy a yo lo pagar nada. monté, yo lo monté, yo no Yo sé. no, Meñique, te lo estoy diciendo a ti, yo no voy a pagar nada, mi llave, no voy a pagar nada. Y se lo digo a usted, yo me voy. Porque viene con el sonido, lo tiene que pagar Chile. Yo no voy a pagar nada. Ay, more, qué problema. Yo no voy a pagar nada porque él me debe a mí 2 millones de pesos. Yo No, estoy en oiga, deuda, se mamá. vaya el problema de tuyo. La ustedes, silla. no me interesa. No me interesa, no. Usted me tiene que responder a mí con mi mensualidad. Porque yo no le quedo mal con el local aquí. No les pago arriendo. así Bueno, de vamos a ver, sencillo. vamos a ver. No les pago Antes que el mono no me pague, tú me tienes que pagar con el arriendo normal. Yo le No van a respondo a hacer, pero me usted. pagan porque el sonido se montó. Se fue, pero se montó. Míralo. Ay, el mono. Rabia. Y entonces, ¿cómo más entonces, Fabián, con el arriendo? Qué rabia. ¿Ah? No pago arriendo. More, que no va a pagar arriendo No, vamos a entonces. esperar, deja, él se le pasa la rabia. Ya. A él se le pasa la rabia. No, a mí me paga mi arriendo porque me lo paga.